Patohwan kisakis kat, e sohte pwurur, e sohte wia paus, e peneinei. Serihkan kak wehwehki patohwan karakarahn kisakis kat. Kawehwe kan, tohn kan koaros, kan patohwan kisakis. Wehwehki imwilahn mahsen en Dier, a dier ansou me kei pahn patohwan serihkan kisakis. Kisakis pwukat, e sohte soahng ieu, e sohte soangen sais ieu. Kitail wehwehki me patohsang ni sounpar 2, de 4 ehu dake. Sounpar 5, patohla lel sounpar 9, pil ehu sais, serepein pwutak. 10 lel 14, pil ehu sais. Ih wasa kesempwal. Ni ansou me kitail pahn patohwanda kisakis pwukat, a e sohte pwurur. Pwe e salongala sais en serihkan. Ni ansou me kitail pahn patohwanda kisakis pwukat, nan pwuhko kumwail kak patohwan me nehnehdi, iada kiht siluh, oh sounpadahk kan pil patohier ie. Pwe en kak sewese doadoahk wet. Eri a mwohn atail pahn patohwan ong serihkan kisakis pwukat, a mie mehkot kesempwal patohwan kisakis pwukat. Ni ansou me kitail pahn patohwan seri kisakis pwukat, a kitail pahn kawehwe. Mie tep patohwan kisakis pwukat, mie mwohni pil patohwan kisakis pwukat. Kitail sohte patohwan mehnia pwakon me e inene. Kitail pahn sohte patohwan mehnia seri me pahn inene. Pahn patohwan. Ahpw ma seri men nan amwail tungoal mwomwohdiso ko pahn inene mehn tep ieu, a pekipek sang ohpis laud, kitail pahn pwurehla. Patohwan, sounpadahk kan pahn inenen tohk mwahl. Kawehwehiong seri ko mwohn atail pahn patohwan kisakis pwukat. Pwe ni ansou me re pahn diarada, a re pahn patohwan ong kitail sounpadahk kan, pwe kitail en kak pwurehla wasahn. Ahpw ni mehlel, kupwur mahmahia, ni mehlel e sohte pahn pil wiahda mehkot kepwe. Pwe teko, it's already cancelled. Eri sohte men kak doadoahk teko. Eri ma, pwe ma mie sawehwe palio, ma audepen kisakis wekpeseng. Eri idek rehn souleng ko Amerika, ma re men audehda. Eri ma pahn mie sawehwe palio, oh mie me kapatahieng check ieu, eri ih me kak alehda pwe irail sohte teko kon kokohres dahme mi loale. Eri ih wasa kumwail teko sohte pahn kak doadoahk rehtail sahpwet. Ahpw me keieu ma kitail en tepida pwehn sansalong irail, ahpw e sohte kak pil doadoahk ong kitail, eh. Eri sohte wiahda mehkot toutou de, a kumwail kak pil wahdohng ngehi de relaying the officers, eri se pahn kak send it back. Mwein ong arail bookkeeping check. Kalahngan, kalahngan. Ong kisakis pwukat, training o a patohda, a patohwan 1-1-1. Me wehwehki seri men pahn ale ehu kisakis nan ah mour. Me kitail kak wehwehki kapwuredo padahk en nekiero, iei Sises Krais me Kauno ketin poaronehdo pwehn wia kisakis keieu kaselel ong kitail. Seri men pahn tungoalenki ehu kisakis. Kisakis pwukat sohte pahn matila, sohte pahn kawiliali, sohte pahn kampe. Seri men pahn tungoalenki ehu kisakis. Sohte kak I en patopato, I en wia Sunday school ahi tungoal seri ko, me ngehi kin ia, pwe ngehi me kihkihda kaweid. Irail sohte patohdo iang ale kaweid. Oh rahn en kohda kisakiso, ale patohdo patohwan, ino, idahn ape, idahn ape. Ngehi kupwurma, soh, soh, soh dawa. Seri men uhdahn pahn iang ale kaweid en kisakis wet me sansal mwo, a kisakis wet pahn iang. Ma soh, a kitail pahn mie atail ansou, kitail en patohwan. doula ni ara tungoal en kou, de kihdo serio, kihong kaweid, pwe kitail mehn Pohnpei, kitail manager ieu sohte iang ale kaweid, ahpw e pahn wahla rahno pwe iangala kitail. Kapwaiada kupwuramwail. So, oh ma mie luhwen kisakis pwukat nan eh mwomwohdiso kan, kitail nantihong atail pwukoa. E pahkihda irail kan, seri kan, me korondo, me sohte iang ale kaweid wet, pein pwarala ni ah tungoal ihmwo, oh padahkihong irail, oh kisakiso ah patohla. Pwe kitail en kak iang katehlapa kalohk en Kaun Sises me irail de ohl en wai o nantihong kitail mehn Pohnpei en iang ale kaweid wet. Kalahngan en kumwail koaros, kitail pahn sawaspene. Ma pil nekilahr aramas me kitail kak, de seri kan me kitail pahn sawaspene, kapwon pwukat pil mihmihte, pil mie ansou kapwurehdo. Pwehki irail kan me kaukaweid kitail pahn pil ropada seri kan me sohte iang. Pwe kisakis pwukat e sohte dokedoke kitail koaros. E dokedoke serihn Pohnpei pwon, soangen lamalam koaros, ni sansal nan sapwellimatail mahsen, e Sises sohte lipilipil. Pilada seri koaros. Ahpw ma mie luhwen nan mwomwohdiso kan, a kitail en kapwure. Oh ehu, e sohte pahn kisakis pwukat en kohdiong pahr kohkohdo. So, mahsen en Sises me kawa, kitail anahne iang pousehla, usehr. Mahsen wet en kak lel wasa koaros. Kitail pahn kak kapwurehla kupwuratail, wasa me doadoahk kohsang ie, inenen doh, inenen apwal. Kitail sohte kak wia. Kalahngan en ong irail koaros me wia doadoahk kesempwal, pwe share-ong kitail mahsen en Koht. Nin duwen arail ohlok en patohwan, sohte ketikihda sapwellime mahsen nan wai kan, nan misin kan, irail kan te me kin rongorong, pil irail kan. A dahme ah tungoal pwutak wia, pil men usehr, pil men katehlapa sapwellime mahsen. A kohdo rehn kitail, kitail paiamwahu. Kitail inenen paiamwahu iang alehdi kapai wet. A kitail pahn nantihong iang wia doadoahk wet, pwe iang en nei, oh en iang kamarainih kupwur Kauno. I men kamehlelehiong kumwail me kaidehn doadoahk wet atail tungoal, ahpw sapwellime Koht. Men kitail sapwellime kan me pilipilda pwe iang apwalih atail kowa seri kan, kitail en iang kaloke. Pokon wet e wia kalaudpen sapwellimen Sises doadoahk. Seri kan en patohwanda ni ansou me kitail ale sawas, a seri kan en kak, oh, soangen mwahu en Sises, uhdahn e kak pwukoa. Rahnwet I pil wia pahn. I peidek rahn teio ansou me se patohwan, I kin wia aht tikitik, aht tikitik. A ia duwen seri me pahn patohwan anahn tohrohr? E sohte kak rong, sohte kak koasoia, sohte kak ale. Seri pwukat pahn iang ale. Pasapeng, dehde, ei, maing. Ni ansou me seri menet sohte iang pwarodo, ni ahi ansou I en patohla rehn peneinei o, oh wiahda mehkot kaperen me kasalehiong serio me iei Sises Krais me audehki pokon. Oh ni ansou me I kihong. Okay, ken doulahsang met, wiepen atail pahn patohwan lap kisakis pwukat. Nan training o e patohwan, kisakis pahn nehnehiong mahs irail me sounpar 10 lel 14. Ni atail nehkedier group siluh. Eri, me laud kan e pahn patohwan mahs. Mwurin mwo, mwurin mwo. Wiepen kisakis et, sounpadahk kan pahn sawaspene, openda pali. Openda pali, pwehn mengei ni dahn. Okay? Eri ansou me koaros pahn tungoal en wia kisakis, kapwon kisakis pwukat, a mie ruwes ieu pahn patohwan. Ehu, riau, siluh, koaros openda. Okay? Met e pil wia ehu soangen kaperen ong seri ko. Sohte me pahn mwadang seri tikitik kan, dahme mi nan ahmw? Dahme mi nan ahmw? Ih mwomwen wiepe. En openda ehu plastik o, pahn ansou me wadawado pahn wiawi ehu, riau, siluh, a koaros en mpeseng. Eri e men patopatohwan ia. Sohte kawilianihda, ahi karakarahki ahi, ale iang, kin tohto. Kitail en kamehlele me Sises Krais wahdo rehn kitail koaros. Ni soangen atail. Ahpw ni mehlel kanengen kisakis pahn wekpeseng. Ei, ei, share ong seri kan, ei, pwe e pwoson. Peneinei tohto, eri irail sohte wehwehpene dahme re kihong. Eri pil interesting, eh? Ei, eri, kakete me pil mie rahn mwahu sang ih peneinei mi loale. Eri re kak pil pwukat kakete, sohte anahne. Eri kakete, mwein kumwail anahne pil ekis kihong kawehwehpen soahng, kaidehn emen kaunopada koaros. Ahpw souleng en palio, irail nda ong irail men wiahda ehu, eri irail kihkihpene dahme re medemedewe mwahu ong sounpar. Eri ekei wiahda irail, eri e pahn wekpeseng ahpw ni nan limpoak, limpoak en irail koaros. Kalahngan, pil kihong ie ehu pil diar. Ni ansou me se ale training wet, mie me peidek nda, I kak de se kak wehwehkiong aramas me wiahda kisakis pwe mie kisin doaropwe kak patohla. Oh patohwan kak telephone, soahng kan, soahng kan me kitail kak dok kupwur. Eri ei, ma mie, seri ahneki manaman en call oh kaping. Kalahngan pwe irail kisakis. Mwohn ni duwehte ahne. Kalahngan en kumwail. Tamataman, seri men, ehu kisakis, anahne 111. Sohte one, two, three. 111. Pil ehu, ma mie sent me patoh nan koakohn pwukat seri men alehdi, dehr kihsang, mweidohng seri met e wia kalaudpen ah kisakiso, de ong serio en kak perenki dahme e anahne en patohwan. A kaidehn nohno pahpa kan, ih mwohn me I pahn mwo, me peneinei, kitail ahneki soangen madamadau. Ia mwohn nan ahmw pid? Sohte patohwan kamwalehiong. So, so, so. Kitail kamehlele me pali laud en kisakis sohte mwohni pahn ia. Pwe irail wehwehki, eri mwein kitail sohte pahn soangen ia. Kalahngan, kalahngan. E wehwe? Ia peidek? Ia peidek? Ei. Menlau, kapwurehda pahr ko. Oh, sounpar ko. Lokaia tikitik, 2 lel 4. Nanpwungo, 5 lel 9. Keieu laud, 10 lel 14. Sohnangi, ahn mwomwohdiso pwukoa. Tahnangi, ahn mwomwohdiso pwukoa. Sounpar nan lepel pwukat me kitail anahne sarepein, eh? Ih wasa me soupwalda. Officers, ni me seiloak sang Germany. Ahi tungoal kalelapak ieu. Ong kiht Pohnalongo, sohte iang keieu workshop, oh ahi kalelapak-o, iang kiht Pohnalongo. Kalelapak-ki, a kiht, ia mwomwen kiht, se kak iang kaiehki soangen kisakis pwukat. Okay, mwahu douluhl omwi kasalehda. Komw kupwur ma wehwehki pil sohte pwukoahiong komwi, ah? Okay, kupwur ma. Okay, ni mehlel, irail, ma kasukuhl, maing, e wiawi PMA rahn teio, eh? Eri dierek me mwohn rong sohte nohn De wehwe, se sohte men wehwe. Eri koasoiong, de se koasoiong, no. Oh idek ma atail kasukuhl en rahnwet kak pil wilian mwo kasukuhl me wiawi palio. Dene ei. Eri, mehmen me sohte iang, I kak kilang mahs mwomwohdiso depe me sohte iang sawas me wiawi palio, Pohnpei, Pohnalama, Pohnalama, Nandaku. Oh, mwomwohdiso pahieu. Kumwail pahia mwahu. Mwahu amwail pil iang rahnwet. Atail lokolok koaros. Kumwail iang pahieki. Eri kumwail anahne audehda doaropwe wet. Mwomwohdiso pahieu me pahn kasalehda uwen seri depe me mie rehmwail me sounpar 3 lel 2 lel 4, boys, girls, 5 lel 9, 10 lel 14. Kumwail kak medemedewe seri en Sunday school te, ahpw me keieu mwahu, ma kumwail pil ekis tehk seri kan me sohte kin iang Sunday school, ahpw kumwail men luke irail ren iang paieki kisakis iangahki padahk. Eri kumwail sohte anahne medemedewe te seri en Sunday school. Kumwail kak audehda doaropwe, kumwail kak kihong kiht, de kumwail kak rahnang PMA. Ahpw mwein ieremen nohn pwanda sang Tuesday de Wednesday, pwe en mie. Uhdahn I mehlel ren nda me diren kisakis ahpw I sehse. Eri kumwail mwomwohdiso pahieu, mehn kumwail pwekada amwail doaropwe. Kumwail kilelehdi seri depe sounpar ape me kumwail medemedewe kumwail men wahlahng kisakis, kaidehn seri en Sunday school te. Kak seri en nan kahnimw. Ihte kumwail dehr double ie. Kumwail dehr double ie. Ih me pahn ekis apwal ma soangen outreach wiawi nan sukuhl. Kakete mie seri pahn iang ie mwomwohdiso, eri ih wasa pahn ekis apwal, ahpw kakete pil nan sukuhl. Okay, iet ehu peidek. Maing, komw kak sewesehkin kiht? Can we give boxes and materials to children at our church? Kak kohiong seri nan mwomwohdiso de pil me sohte kin iang mwomwohdiso? Ei, ei. Program wet doke kaidehn neitail seri en Sunday school te. Pwe rongamwahu en kohpeseng. Eri kumwail ekis katehlapala amwail madamadau. Eri pil ehu peidek. Can a child contact the sender of the gift box? Ih wadek 22, page 22. Seri men kak ntinglahng, ma ni karasepe address mi nan kokon, e kak ntinglahng peneinei Amerika. Komwi kasalehda, e kak wia a pwungkala, e kak douluhl. Oh, can we open the gift box? Kitail kak open da kokon ko mwohn mwekid pahn wiawi oh kihong kanengen kokon, mwohnehkpeseng kanengen kokon? Soh, soh, douluhl. Kokon ko pahn uhdahn seal, ma kitail kitin ko. Ahpw I kamehlele me sohte mwenge mi loale, pwe irail, na kumwail te, irail wiahda kisakis ko last year. Uhdahn madamadau tepda sounpar ehu samwalahro. Eri kokon ko me lelohng kitail met, they were packed more than a year ago. Eri kitail sohte kasik diren mwenge ape. Ahpw uhdahn kalahngan kitail kanekanail. Oh. Can we give the gift boxes out next year? Kitail kak pil kihong kisakis, ma mie luhwen kisakis ni karasepe, kitail ekis pil kohdo ropahnsen Krismas. Ma I diar, oh, mie kokon 10 de 20 luhwe, I kak pil doadoahngki next year, Mwo I sohte pahn kolokol nei Krismas en pahr, I kak kapwurehdo pwopwon ko, ahpw ma nan January mie ahi ansou oh I tamanda, oh, mie seri ko me kin mi nan wen, uhdahn re sohte kin iang Sunday school. I mwahuki irail en iang paieki, komw kak pil wiahda ih ansou nan January. Ahpw ihte kumwail en tehk pwe mwekid marahra, pass out mwein pahn marahra. Ahpw uhdahn arail ouraman seri ko pil en iang paieki lessons mwuri, pwe ren kak kakairada rehn Kauno, arail mour en Kauno. Oh pil da, pil mie peidek. Mie kapatapat me I men kapatahieng. Kitail kin nahnahn mwo mehkot laud, eri mwein ma ekei mwomwohdiso kak patohwan, pahn kak takilang ma dahme, oh pil da, pwoangsokla, dahme sohte kak kirada. Kitail alehda kei kirada kapatahieng, met sohte kak, sohte kak. Pwehki dahme sealdi ie, re kapakapki, re uhdahn kapakapki, re kapakap laudki. Eri e pahn ih duwe met, sohte kihong ehu pwulis, de ehu chocolate, de chips loale, sohte. Ma I men kihda pwehn wia, mwo men pil kaperen, en tohrohr. En tohrohr sang dahme sealdi ie. Kalahngan. Wehwe, sohte patohwan kaweid.